Nyob zoo na, kuv yuav los mus teb ib tug kwv nws nug tuaj tias qaib ntaus ko taw, ntaus qhee thiab ntaus koib, ntaus koib mas hais tias ntaus ntiv taw no yom, ntaus ntiv taw xws li ntaus nram tus qab ko taw nram tus ntiv taw xoo yom, ntaus koib, ntaus ko taw thiab ntaus lam, ntaus lam yog ntaus qhee na. Es nws sib txawv li cas no yom, kuv los teb me ntsis rau tus kwv ntawd na thiab txhawm rau peb cov mws maij kom peb ho paub thiab yom, kom peb ho paub thiab hais tias tus qaib ntaus li cas no yom. Ua ntej tshaj mas hais txog tus qaib txhais kav hlaub na, tus qaib txhais kav hlaub mas yog tsis hais nej mus yuav los sis nej khav mus ntaus ib yam nkaus na. Yog tias thaum peb tus qaib ntaus keej heev lawm ces kuj yuav tsis cam pees lawm yom, kuj yuav pes lwj thab mab nra lawm, tab sis mas tseem ib qho ntxiv yog tias thaum nej mus xaiv yuav los li cas na yom, peb yuav tsum xaiv yuav tus qaib kom kheej qhuav qhuav na. Tus kheej xws li kheej kab duj xwb na, kheej kab duj, kheej los tias kheej heeb, txhais kav hlaub qhuav qhuav xws li nws tej ntiv taw ua nws kav hlaub ua koj saib mas zoo nkaus yeej yog qhuav qhuav zoo nkaus li cov pob txha es zoo nkaus cov kav hlaub qaib. Yog tias nej tsis paub tias qhuav zoo li cas ces nej muab cov qaib es yus tua noj, nej muab nws txhais kav hlaub txiav coj mus ziab tshav ob peb hnub zoo li cas nej peb xaiv tus kom qaib kav hlaub zoo li ntawd na. Tiam sis cov kav hlaub qhuav qhuav li no mas tsawg na, tiam sis yeej muaj thiab tab sis muaj tsawg. Muaj tsawg, yog hais tias xaiv peb xaiv cov kav hlaub qhuav, kav hlaub qhuav li ntawd mas nws ntaus mob heev na, kav hlaub qhuav ntiv taw qhuav ntaus mob heev. Thiab ib qho ntxiv peb yuav tsum xaiv tus qaib kom txhais kav hlaub puv puv na, ib txhia mas kav hlaub koj nyem muab nws nyem mas txhais kav hlaub koj nyem sab nraud tuaj mus rau ntawm qhov kav hlaub ntawm xub ntiag koj muab nyem mas qhov kav hlaub sab nraud nws zoo zog zog xwb yom, zoo zog zog xwb. Cov no txawm ntaus zoo los cov no yeej tsis ua qaib keej lawm na. Yeej txawm ntaus keej los nws yeej tsis ua qaib keej lawm, nws yeej xaab thib tib tsis tau ntaus na, thiab ntaus nyiaj kim kim yeej ntaus tsis tshua laib rau qhov tias nws muaj qhov xiam piaj lawm. Nws ib yam nkaus li peb muab qhwv nuam ntaus xwb na, rau qhov tias nws zoo zoo na yom. Cov qaib ntaus kheej, cov qaib yog nws kav hlaub sab nraud nws ntaus nws zoo zoo li ntawd na, ces thaum peb ntaus ces zoo qhov raug ko taw, yog tsis raug ko taw nws mus raug kav hlaub ces ua kav hlaub zoo zoo lawm na, yom, zoo zoo lawm no ces kuj yuav muaj qhov muaj thaj xiam piaj. Yog li ntawd, qaib peb yuav peb yuav tsum yuav cov xwb xais tab kun kom kav hlaub puv puv xwb na. Xwb xais tab kun kav hlaub puv puv tawv tawv xwb, los hais tias lo lus Nplog hais tias thoob kheej im yom, los sis kheej teb. Kom kav hlaub puv puv su su koj nyem mas sab nraum roob hlaub nraum no thiab sab nraum nraud mas tawv ib yam yom, kom tawv ib yam ho khov nkuav ib yam nkaus xwb. Yuav tsum kav hlaub yuav tsum puv puv tawv tawv qhuav qhawv xwb mas tus qaib no mas yog ntaus keej lawm ces yeej ntaus mob heev na. Ces mas no yuav hais txog qaib ntaus ko taw, ntaus ko taw, ntaus lam, ntaus koib ntawd nws sib txawv li cas yom. Hais txog qhov ntaus txawv thiab ntaus lov mas nws yeej muaj sib txawv na. Qaib ntaus lam no mas nws yog qaib ntaus lam mas nws yog qaib nws siv kheej xwb, nws tsis siv ko taw na, nws siv kheej tsis siv ko taw, nws ntaus tsis raug ko taw na. Nws ntaus tsis tshua raug ko taw tab sis cov qaib ntaus lam no mas cov qaib no ntaus muaj zog heev na. Ntaus muaj zog heev, ntaus muaj zog heev tab sis mas tsis tshua ntaus ko taw no. Nce lub lam twg ces koj yeej xav hais tias ub yog raug yus tus ntshe tuag kiag xwb no na, cov ntawd lub lam loj heev. Tab sis mas txhob phi phaj thiab os, yog phi phaj ces pw nthi thiab os. Cov ntaus lam loj loj no mas yog phi phaj ncaj qhov chaw lov lawm ces pw nthi thiab os. Cov no mas yeej an tab lais kawg thiab na, cov qaib ntaus lam no. Ntaus lam loj heev, ntaus lam zoo heev, cov no mas ntaus nce lub lam twg mas txaus ntshai tiag tiag li na. Yog ntaus ncaj ces yeej cov kev sai kawg thiab. Yog ntaus raug chaw ces yeej pw nthi thiab xwb na cov no. Nws kuj muaj lov thiab tab sis mas cov qaib ntaus lam no lov tsis tshua heev yom, ntaus xab dees a kas tsis tshua sai. Ntaus xab dees a kas tsis tshua heev, xab dees a kas tsis tshua sai, tsuas hais tias nws ntaus lam loj loj ces lawv thev tsis tau lam ces lawv tawm, los yog hais tias ntaus raug cub ces lawv raug lov muaj ceem dhau pom ces lawv cia siab me los lawv tawm pom li cas na yom. Tab sis mas hais qhov ntaus ncaj thiab tsis ncaj ces nyob ntawm tus ntaus ncaj thiab xwb na. Tab sis mas nws hais cub an tab lais ces nws zoo li ntawd. Mas no tus qaib ntaus ko taw, ntaus ko taw thiab ntaus koib mas nws qhaib khw na. Ntaus ko taw thiab ntaus koib nws qhaib khw. Ces mas no yuav hais txog ntaus kuaib, ntaus kuaib xws li nws ntaus ntawm pob taws na, tus ntiv taw xoo na yom, tus ntiv taw xoo los cog nws ntaus lub pob es su su es ntiv taw xoo los cog qhov ntawd nws ntaus lub pob ntawd na. Qaib ntaus lub pob no yeej lov thiab na, qaib ntaus lub pob no yeej ntaus tau lov kawg nkaus thiab tab sis mas tus qaib yog peb ntaus, tus qaib yog nws ntaus li no ces tus qaib nws muaj ntsis mob ntiv taw, nws muaj ntsis mob ntiv taw, tej thaum nws tus rau taw kuj mus chob pob yom, mus chob nws kuj muaj percent ua qhov muag dig zoo kawg thiab, qhov muag, rau taw mus chob qhov muag pob tej ntawd. Tiam sis mas cuv muaj npa ham me ntsis mas yog peb tus qaib nws ntaus qhov ntawd ces peb tus qaib nws ntaus ntau ces nws yuav mob ntiv taw, nws yuav mob lub pob qij txha uas tus ntiv taw xoo los cog na, yog peb tus qaib nws ntaus qhov ntawd na. Qaib mas yog nws ntaus qhov ntawd ces nws muaj ntsis muaj npa ham qhov ntawd xwb, ib txhia kuj tsis muaj thiab na, ib txhia kuj tsis muaj tiam sis mas nws muaj li ntawd. Ho qaib ntaus kuaib li ntawd yeej lov thiab na, yeej lov tab sis mas nws yuav zoo tsis npaum li tus qaib ntaus ko taw na. Qaib ntaus ko taw no mas nws zoo rau qhov tias tus ko taw mas nws ib tug ko taw tawv lawm, nws yog tus ko taw tawv tawv lawm thiab nws yeej yog a vut ntawm tus qaib los toj xub. Nws yog qhov a vut ntawm tus qaib coj los toj xub mas no ces nws yeej tawv txaus thiab nws yeej ntse, nws hliav rau tod, nws ntev rau tod na yom, ntev rau tod lawm ces nws kom lab nws thaum nws ntaus nws tshum, nws ntaus mus ncaj mus chob tej pob ntseg pob tej ntawd ces nws xam maj chob tau, nws muaj ncua dua, nws muaj ncua dua thiab. Qaib ntaus ko taw mas nws ntaus tau qaib cov kem sai tshaj plaws na. Qaib ntaus ko taw mas ntaus tau cov kem sai tshaj plaws, ntaus kheeb yeej cov sai tsis npaum, ntaus kuaib yeej cov sai tsis npaum na. Ntaus ko taw mas ntaus cov kem sai tshaj plaws rau qhov tias tus ko taw mus raug nws mob heev koj ntsia, tab sis mas qaib ntaus ko taw no mas, qaib ntaus ko taw no mas ntaus lam me ais tsawv na. Txhua txhua tus qaib ntaus ko taw ntaus lam tsis tshua loj, ntaus lam yeej me ais tsawv. Yog qaib ntaus lam ces, cov qaib ntaus kheej ces lam loj txhua tus na. Tab sis mas qaib ntaus ko taw no ces lam muaj ntsis me. Qhov nws lam me no mas, nim no vim rau qhov tias tus qaib nws siv ko taw ces nws tsis tshua muaj ncua, nws tsis tshua muaj ncua tuaj thiab tsis tas li ntawd los nim no qaib ntaus ko taw no ces nws siv ko taw xwb ces kuj yam tas hais nws tsis tshua muaj ncua na yom, tsis tshua muaj ncua thiab nws ntaus ces nws siv ko taw xwb ces koj mloog zoo nkaus tsis nrov muaj ceem li no, tab sis mas koj mloog lub suab raug xwb na, tsuas lub suab nws raug no nplhoj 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 no ces koj saib tsuas ko taw, lub pob hau ko taw ntawd los ntshav liab ploog los yog hais tias qhov ntaub qhwv ntawd yeej pom du lug lawm ces cov kem sai xwb xwb li na yog qaib ntaus ko taw. Ces qaib ntaus ko taw thiab qaib ntaus kheej thiab ntaus kuaib ces yuav xaiv hais tias yog kom lab nim peb ib tug no ntaus keej ib yam peb yuav xaiv tus twg no ces qhia kiag hais tias nyob ntawm tus nyiam thiab xwb yom. Kuj nyob ntawm tus nyiam, ib txhia kuj nyiam txawv tiam sis mas nyob li ntawm kuv ces xaiv tus qaib ntaus ko taw xwb na. Tsuas nws ntaus ncaj ko taw lawm ces yuav kiag tus ntawd xwb na. Ces kuv yuav lais teb tus kwv ntawd lo lus nug tias qaib ntaus kheej, ntaus ko taw, ntaus kuaib, nws ho ntaus li cas thiab peb yuav xaiv tus twg ces nws yog li ntawd na. Ces kuv kuj yuav teb toj mus ntxiv rau ntawm qhov tus kwv no kuj nug ntxiv tuaj hais tias qaib ko taw me na yom, kom lab nim hais tias qaib ntaus ko taw na yom, tab sis ho tsis muaj ko taw na yom, yog li ntawd qaib ko taw me, peb qaib ko taw me ne tim tus poj los tus lau no na. Nws kuj yuav nug yog kuv kuj yuav muab teb toj kiag rau hauv no. Qaib ntaus ko taw ces nws yog kom lab nim qaib tsis muaj ko taw es tim tus poj tus lau no na yom. Qhov tus ko taw ntawd mas nws kuj npa nham, nws kuj muaj npa nham toj rau ntawm tus poj thiab tus lau tib si na. Kuj tsis mais theem tias tus lau ko taw me npaum ko taw tsis muaj npaum es cov me nyuam txawm yuav tsis muaj tas tus kuj pes pais tsis tau thiab, kuj me nyuam kuj muaj ko taw thiab, kuj yoog poj yog kuj muaj yom. Ib txhia kuj yoog lau kuj tsis muaj na. Ko taw me kuj yam, tsis muaj ko taw kuj ib yam. Yog tias peb tus poj yeej xwb tsis muaj ko taw no ces yog tus lau ho ko taw ho zoo no ces kuj muaj ib txhia na, muaj ib txhia me nyuam kuj tsis muaj ko taw li tus poj, ib txhia kuj muaj ko taw li tus lau ces hais txog tus ko taw ces nws yog npa nham ntawm ob tug tag nrho na. Npa nham ntawm ob tug tag nrho, ko taw me los kuj yam nkaus na. Ko taw me los kuj yam nkaus. Tab sis mas yog peb xav kom peb txhob muaj, peb xav kom peb cov qaib nws muaj ko taw zoo ces peb yuav tsum nrhiav phoj mej phas ko taw kom zoo zoo xwb yom, kom nws xwb xaiv ko taw zoo xwb ces yeej zoo na. Ho yog qhov peb yuav pav li cas kom vib thim ua li cas kom tus qaib ko taw loj no mas qhov no nws nyuaj lawm na. Nws nyuaj lawm nws yuav tsis zoo li lub siab xav lawm. Tsis zoo li siab xav lawm peb yuav keb tsis laib na, rau qhov tias nws yeej ib txwm los li ntawd nws tus txha, nws tus txha hauv nws tus kav hlaub tuaj na yom, nws lub hauv paus hauv nws yeej pib tau lub hauv paus ua tus ko taw me ces peb yuav nthuav tsis laib nws loj yom. Peb yuav nthuav nws tsis laib kom loj rau qhov tias nws tus txha lub hauv paus yeej me lawm na. Yog hais tias peb ho yuav xav xawm no los peb kuj xawm me ntsis me ntsis raws li qhov sawv daws pheej ua ua yom, kuj yuav muab rau tes mus kem ncig lub hauv paus ko taw yom, ncig lub hauv paus ko taw kom nws loj no tiam sis mas kuj sim yom, ib txhia kuj zoo nkaus pom phum ib txhia kuj tsis pom thiab. Ho yog tias vib thi qaib ko taw ntev qeeb es peb yuav ua kom ntev sai no mas yooj yim na. Peb ntiv xwb na, peb xuas ntiv khauj ntiv tus ko taw ntawd, thaum qaib ko taw mos ntawd peb ntiv ib tag kis no plaub tsib teg, plaub tsib teg toj ib sab ko taw yom. Peb ntiv txhua txhua tag kis tus qaib ko taw yeej ntev sai dua na. Qhov no ces yeej paub thiab pom phum tias ntev sai na, ntev sai. Ces peb ntiv li ntawd xwb, peb tsis ntiv los peb xuas me nyuam pas los khob xwb los yeej tau ib yam nkaus na, tab sis txhob sib khob rau ko taw tawg thiab yom. Yog hais tias peb ho tsis mab cai tsis txawj khob los kuj cia nws mas ntev nws xwb na. Ces kuv los teb ob peb lo lus rau tus kwv ntawd li no xwb, sawv daws sib ntsib dua na.